Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, pinaka usaha nambakin panglalah PMK, penyakit mulut dan kuku, Kabupaten Jembrana miolihang 1000 dosis vaksin. Dinas Pertanian dan Pangan Jembrana selanturnyane pacang ngulengang ring pat wewidangan sane kapanggih suspek PMK. Kepala Dinas Pertanian dan Pangan Jembrana, I Wayan Sutama maosang, wenten peteng wewidangan sane kapanggih suspek PMK. Kawentenan 1000 vaksin inucap pacang kalimbakang ring wewidangan suspek. Manut dane, ring pat genah irika kapanggih ternak sane madue gejala sakadi PMK, tur sampun kambil sampel darah miwah swab olih Balai Besar Veteriner Denpasar. Kawentenan peteng wewidangan inucap luire Desa Pergung, Kelurahan Tegal Cangkring, Desa Banyu Biru, miwah Desa Manis Tutu. Ngeninin asilnyane, kantun nyantosang rilis resmi. Maosang indik pemusnahan bersyarat, paiketan dane maprakanti sareng baga sane mapaiketan. Rauh mangkin, populasi sampi ring Jembrana kauningin wenten 31 tali ukut. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.